Ah, inggih, raris, Ratu. Ayo, penguat. Inggih nawegang titiang, Ratu. Wantian ri mula tira diaratna kamu. Inggih titiang. Yata katon paluaraning désa Kerai. Inggih titiang. Nah, pada wadan sigra-sigra. Delengaken ri pamikiran takan ke diaratna kamu paluara. Angob titiang indik pamedalan, Ratu. Tan wénten nyaman pada. Mawi bapa. Kaya apa katon dénten? Yén ring dija rereh titiang? Maring Pempatan Agung. Yén rereh titiang, Ratu, ring Perempatan Agung, sakadi Sang Hyang Lampu Merah. Ayo, te kita bebaculan. Nénten ja mapacu, lampu merah nika nak sakti. Warnané barak sing ada né bani majalan. Jauh ya. Ayo, kita muji-muji paluara. Titiang ja muji nika nak sampun sayuakti sapunika. Raris, raris Ratu medal malih. Lah pada pada sigra. Inggih. Putri lampai mundur. Inggih. Waduh, waduh. Inggih titiang. Tuh, kali tuh. Cari jam ya. Luar biasa. Ri kanang kakangku. Ri sedek niki. Napi minab sané ngranayang Ratu? Tiang pangajen sakadi mangkin. Mapan akéh para Akéh sané nonton kan kénten ya nika. Waduh, waduh. Titiang, napi Ratu? Minab wénten jagi bebaosan Ratu sareng titiang. Mabener kaya saturan te, paduaduh. Mapan tanana lén ikanang gargita, marutaning ikanang wredaya. Sané nglanang liang nika napi? Mapan anu pinaka saturuning jagat Cemara Geseng. Cemara Geseng, bener. Bener. Kalawan pasraman Wasundari, Pak. Inggih, punapi punika? I Patih Windu Bajra lakar teka mai nglebonin pinaka saturuning jagat Cemara Geseng. Wénten pepatih. Bajra. Bindu Bajra, jagi ka mriki deh kénten. Inggih, mangkin sapunapi? Ini pariwara. Pang nyidang ia nglebonin teka mai I Patih Bindu Bajra. Kéné pernyataan. Punapi? Kakanta Diah Ratna, Diah Ratna Kama lakar merubah rupa pang dadi anak begen pariwara. Oh, Ratu mangkin kénten. Mangkin mas kayun ni Ratu. Mangkin kénten. Tiga. Sampun jak Ratu sungsut ring kayun. Woi, sok turun karo. Kan sampun Ratu nika polih panugrahan. Nika jagi angin. Dadi temenga. Sapunapi nika? Mapan Hyang Durga amijilateng panugraha aneluh nerang jana. Sang Hyang Durga sareng Sang Hyang Déwi Danu dan tigana dengan. Apa sih saja? Mapan sanan jin sétan bebit gamang tan wening mapan pawisésaning kakanda. Nénten wénten né bani, nénten wénten né bangun, jak bani jejak silap. Apa enak kadiwadan kira, kadiwadan. Anu juga ya tu, ngiringaken sisianta pada sami. Wénten sisia-sisia taler. Kakanda minta tulung lawan sisian-sisian. Mangkin sapuniki, Ratu kan jagi nguti rupa. Pang ten kasép Sang Hyang Prabu mriki nyecingak Ratu sapuniki. Oh, bener, Pak. Kena anu bani nepuk kan, kan? Oh, bener. Nguti rupa mangkin pang ten tawang Ratu sareng anu patih mlebos mriki nggih, jadi saudara mungkin. Nah, ini malu, antos malu gini. Kakanda malu gini. Mangkin Ratu Nabi anak gede. Dan tak juga Ratu. Ayo, dan kita lakukan Rai, rai, rai. Tiang pun matatu tan napi, yang penting lah sarca titiang aturang mayah. Niki ring sesuunan Ida Ledang mapica kerahayuan iraga sareng sami, tepuk tangan. Hah? Aneh, yo, no, kena. Shoot-nya apa? Mata ninggalan kasép dan kénten. Mata gedé, kok. Mangkin Ratu sampun maparasayu. Maliang-liang sampun polih. Bener. Mangkin punapi kayun Ratu, eh? Madé Rai jua pirengang. Kadang gelah jani suba nyuti dadi nak bajang jegég sing kénten, Rai. Mapan Ratu sampun dados nak istri jegég kénten. Inggih, mangkin sapunapi? Gelah jani ka tengah, Rai. Mabersih jani gelah jani pang getih jegég, Rai. Pang manut kénten sana kénten. Nggih, patut. Inggih, yén sapunika pikayun Ratu, pang manut taler iraga sesana dados nak istri, napi kewajiban nak istri? Ngayahin kurenan, mabersih, mabados sai, kan kénten nak istri. Pantang raga kasép dados nak istri, bajang kénten. Bener, Rai. Mangkin ngiring ngayah nyapu ring kahyangan. Nggih. Mangdané paica Ida Betara. Nggih, bener. Kénten dados apa? Madé Rai jalan jani, kedap-dapan.